Isem-inu Piru, walayenni la yettinin medden Iẓem aberbac, am izli n Rwica, tessen-t. Iwa, zi Wahelli, iɛjeb-i lḥal kigan timizar-nwen. Da ttsarax kul aseggas i yiberdan-nwen, zi Lbuyeblan ar afella n Umedɣus. Iwa, ma i d-awen-nniɣ, ma i d-ssirixseɣ, ur ssineɣ. Walayenni nniɣ-awen ca lḥaǧt, Imaziɣen n Lmeɣreb, Imeɣrabin ay llan, ha tamazirt-nsen.